Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut schwätze mer iwwer den Ënnerscheed tëschent hatt a si, informell hatt an dann säin oder seng, formell si an dann hiren, hiert oder hir. Saz Nummer eent, D'Madame Lopes huet 52 Joer. Jo, wat fëlle mer elo do aus? Hatt oder si? Hatt oder si? D'Madame Lopes huet 52 Joer. Do géing ech soe formell, also si schafft an der Stad. D'Chantal huet 15 Joer. Jo, informell, hatt geet nach an d'Schoul. Der Madame Lopes, ma da si mer hei erëm beim si, Hond ass männlech, also hiren Hond ass krank. Der Madame Lopes hiren Hond ass krank. Le chien à Madame Lopes est malade. An der Chantal, jo, do si mer erëm am Informell, also Mamm ass weiblech, dem Chantal seng Mamm huet keen Auto. Ech weess, dat ass net einfach. 5, Der Madame Lopes Meedchen ass sächlech, also hiert Meedchen ass eng Frëndin vum Chantal. D'Chantal huet e Vëlo, mee säi Vëlo ass futti, Vëlo ass männlech. D'Madame Lopes ass Affekotin. Si huet vill Clienten. Der Madame Lopes, also erëm formell, Mann ass männlech, hire Mann ass Dokter. 9, Dem Chantal seng Hoer si laang, Hoer ass e Pluriel. 10, Der Madame Lopes hir Hoer si kuerz, Hoer ass e Pluriel. Formell, D'Chantal wunnt zu Iechternach. D'Chantal huet 15 Joer, also informell. D'Chantal wunnt zu Iechternach. Hatt ass glécklech. D'Madame Lopes muss vill schaffen. Si ass dacks am Ausland. Voilà. Dat sinn déi 12 Sätz. Da kucke mer elo mol, ob dat och alles esou richteg ass. Abracadabra, Hokus Pokus, Simsalabim, een, zwee, dräi. Alles richteg, ganz Gutt, jo. Hei ënnen hunn ech och nach e Link gemaach op d'Possessivartikelen. Kucke mer eis déi eng Kéier un. Voilà, mäin Hond, mon chien, meng Auer, ma montre, mäin Haus, ma maison, neutre, an dann de Pluriel eben, meng Hënn, meng Aueren, meng Haiser. An dann ass dat hei säin Hond. Dat ass informell. C'est le chien à Chantal. Hiren Hond, ça c'est le chien à Madame Lopes. Oder hiren Hond, c'est leur chien. Nominativ, Dativ, äh, Akkusativ an dann natierlech och hei am Dativ mengem, sengem, hirem an esou weider. Oh, do sinn och nach vill Übungen. Kuckt iech dat un. Ech weess, dat ass net einfach, den Ënnerscheed tëschent ähm, hatt. An si, hatt informell, si formell. An dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Dir fannt mech och op Facebook an op Youtube. An dann nach déi Bicher mat deenen ech dës Sendungen ëmmer preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.